Iti nasurok 2 hektarya alote. Daytoyen tinagbalin a pagtaengan ken panggedan ni Tatay Greg iti uneg tinasurok 2 a dekada. Manipod construction worker, nagbalin isuna amay sa kadagiti upat a sepulturero wenno caretaker iti St. James Garden Cemetery iti Zone 3 Bangged. Naulimek ken awan matatao itaglawlaw. Aglalo no sumangbay ti rabii. Ken para ken kuana numampay Campus Santo ti pagnana edanda saan ang mamati iti al-alya. Idi damdamo mama damot ang idi karagituin nga magbayag-bayag kaslami mo pampansinin na atas la nairuam nga rulo. Tada jay ko bigla nga makita kada dagiti mangmangeg mo nga ko kada uyan siguro tada nga rujo Campus Santo so nga kasi. Mamati ka alya sir? Haan mo tawamot pailaang ti talaga nakita nga ako. Daya lang kas lamang mangeg mo lang kung kunada nga alinga aslaan kanu daya kunada mo ti babakit nga ko. Trabaho na ti agikali, agipunpun, ken agdalos kadagiti minatay. No para iti sabali, naboteng ti trabaho na, tada pa kay naigan kadagiti pimosayen. Ngem para ken kuana, natalged da itoy at trabaho na. No nakarad ka laki di bagay naman tako. Kaya dakto pala nga gianak dito da pada rin anong ituya latan. Tas la natalged di pinagpunakon dito yun kasi dayay mapanggang amin dita ang gustrasyon ka pasaray 2 Domingo lang 3 Domingo awan to man. Sa dito ngamin kay oreg tudtodo kada wada diretso ngamin ti sweldo mi. Gapo iti trabaho na, profesionalen dagiti 2 nga anak na. Idinto madama paylaeng ngagbaspasa dagiti dadduma. Iti daytoy apaset ti Campus Santo ti pagnanaidan ti pamilya ken dagiti 3 pay akakadwana a sepulturero. Iti kinabayagdan iti lugar, nairuamdan iti pamilyana, iti angin ken iti aglawlaw. Idi damo amam nga da palang amak data ko siyempre di nagbayag-bayag da kasla nasanay da madlaan. Sa nairuruam da ko. Ken ita at tiyempo ti Todos Los Santos, makumikumda ken ti kakadwana iti panagdalos iti Campus Santo. Aging kabailan ti baginang aywanan ti Campus Santo, namnamaen ti publiko ti serbisyo ni Tatay Greg. Jessica Boreta, Balitang Solid North.